E ciao ensemen va zon grand plascher che ti det saint in chit. Il Pino film sen Play RTR vo per els. Ils gidies. Els dattan in zichelin en egl surtut sch'els èn quatter nocs sen visita, sco per exempel a Tavo. Er perquei ch'els attiran aint savens in po oter chi nocs. Per chapir meglier perche chi'ls pleds gidias veivan oter chi nocs, stuainsa vurdar pli exact sen lur religiun e reglas. Quai è tar las plessas religiuns uscheia. Perquai lainsa sco emprema eneda dar in chit sen las tschintg pli grondas religiuns chi dat sim mond. Al cristianissem, islam ed al giudaissem han tuts mo in Diu. Cristians e cristianas creien che Jesus seigi vegnius sco fegl da Diu giu sin tiara. Lur codisch sogn ei la Bibla, che cuntegn schabetgs e historias or dal temps avon Jesus culs profets sco Abraham ni Moses, quels che savevan da Diu e ch'el termetti zacu siu fegl. A lu è la secunda part l'entira veta da Jesus, naven da ch'el ei vegnius sin tiara, tochen tier sia mort, nua ch'el ei puspei ius a tschiel tier Diu. Per far oraziun van els en baselgia. Persunas che creien egl islam numnein nus muslims e muslimas. Lur codisch sogn ei il Coran. E muslims e muslimas enconuschen els profets sco Abraham e Moses. Ed er Jesus ei per els in profet, denton buc il fegl da Diu. Il pli impurtont per els ei il profet Mohammed, che vala sco fundatur dalla religiun. Per far oraziun van muslims e muslimas ella moschea. Leu uran els tier Allah, ascheia ha Diu num egl islam. In'autra gronda religiun mundiala ei il giudaissem. Per far oraziun van els gedius e las gediuas ella sinagoga. Lur codisch sogn ei il Tanach, che è il medem sco il Vegl Testament dalla Bibla cristiana, paia tut quei dal temps avon Jesus. A Torah nomnan els els tschun codischs dal profet Moses. In'autra gronda religiun mundiala che vegn dall'India ei il hinduissem. Auter che tier tschellas treis creien hindus buc en in, mobein en massa differents dieus. Dieus impurtonts ein per exempel Vishnu, Shiva ni Brahma. Negin diu datti el buddhissem, la secunda gronda religiun che vegn dall'India. Buddha munta egl illuminau. Quei vul buc dir che ei ina persuna che fa cazzola, mobein enzatgei sco ina persuna che capescha il mund ed enconuscha il senn dalla veta. Per vegnir sez illuminaus ni illuminada sei impurtont da saver ruassar, ver peda da studiar e ponderar. Perquei mediteschan budistas e budists fetg savens. Ascheia lessen els ed ellas contonscher enzacu el nirvana, quei sai ditg. A munta ch'ins ei dal tuttafatg cuntents ed ha insumma nagins sentiments schliats pli sco odi, tema e scuidonza. Per nus en Svizra è il cristianissem la pli gronda religiun. E lezza, il cristianissem ed il giudaissem èn mecta da manevel l'in da l'auter. E propa. Il cristianissem, vuol dir la religiun dels catolics e dels reformos, do quei daspö circa l'an nolla. Cler, daspö Gesù, as disch eir ans zieva Cristus. E Gesù nu d'eira co prüm Crist, dimpersè ün giudev. Hai, il giudaisem es nempe pü vegl cul cristianissem. Passa 1500 ans ens Gesù Crist es la religiun giudeva naschida. Sco punct da partenza vela la vita del profet Moses. In mincha cas, Gesù Crist, il Giudia, ma eir il figl da Dia es gnü dal tschêl giò sün terra. Ma es que insomma pussibel? Quella domanda as faiva la lieta già ens 2000 ans. Quels chi crajaivan vi da Gesù Crist han müdò lur religiun e sun dvantos cristianas e cristians. E quels chi nu volaivan crair cha Gesù sia il figl da Dia sun restos da lur veglia cretta, il giudaissem. Uschè exista la Bibgia dels cristians hozindi our dal Vegl Testamaint, la part ens la naschentscha da Gesù, e del Nouv Testamaint, cun las istorgias da Gesù. Ils Giudevs han be il Vegl Testamaint. Lur Tora es dimena sainza las istorgias da Gesù, cun quei cha els nu crain vi dad el. Intant cha nus cristians festegiains da Nadel la naschentscha da Gesù, nu fem quels Giudieus, pervi cha tenor els nu ho quia mai do a Gesù Crist. Ils cristians han in dumengia il di da pos, ils Giudevs da venderdi saira fin sanda saira il sabat. Ils üns vem in baselgia, ils oters in sinagoga ed impè d'üna reverenda hem ils Giudevs ün rabbi. Damai, Ti cristianissem, la religiun chi'ls ples on quatter nocs, vainsa chosas ch'èn sumigliaintas ni schizunt medemas scu ti giudaissem. E scu tar tuot las religiuns datti persunas chi sa tignan pi fich e veda pi bleras reglas religiosas e glieud chi vei tot in zicalin pi lung. Per exaimpel fan be tuot ils cristians curesma, er uschè tis dias, be tuots veian our medem. Quels chi veivan rigurous tenor las 613 reglas di giudaissem nomn'ins gidias ortodox. In Svizra vivan er durant 20 milli Giudevs e Giudevas. Suvens as oda er da Giudevs ortodox. Ortodox vuol dir ch'els es fich religius. Quai sun circa 3000 in Svizra. Ed els portan per exaimpel adüna la buschmainta tradiziunela, fan püssas vottas al di uraziuns ed ils Giudevs ortodox as tegnan er vi da reglas da mangier fich severas. E perche chi vo precis tar quellas reglas da maglier koscher vurdainsa uossa ensemen. Giudevs e giudevas ortodoxas as nutrischan tenor las reglas del mangier koscher, vuol dir per exaimpel mangier üngüna charn püerch, quai cugnuoschas forsa già da tia collega muslima, üngüna charn sulvegia u eir üngüns insects. E lura do que eir la regla cha prodots da charn e prodots da lat nu pem mê, propcha mê, gnir in contact ün cun l'oter. Giudevs ortodox èn perquai extra plaz per spaisas cun charn e plaz per spaisas cun lat. Duas differentas spungias, duas differents sets da spuseda e per part dafatta duas differents frigiders. Spaisas sco per exaimpel capuns, spaghetti carbonara u eir cheeseburgers nu pem giudevs ortodox mangier, perche ho aint charn e prodots da lat. Ma eir uschè po que esser difficil per ün giudev chi s'vuless gnair vi da tuot quistas reglas da mangier in ün'usteria normela. Usterias chi sun koscheras han nempe duas zonas separedas in chadafö, üna per las spaisas per ils prodots da lat ed üna per las spaisas da charn. Quai per pudair garantir cha charn e lat nu riva in contact ün cun l'oter. E suvens es lura eir üna persuna in cuschina d'usterias koscheras, il uschenumno maschiach, chi fa ünguot oter co controller cha tuot correspuonda a las reglas koscheras. Tü vezzast, tuot ün oter sistem da cuschiner cu cha nus cunuschains. E perquai es forsa vis üna pruna giudevs ortodox sün via in Engiadin'Ota, Laax u a Tavo, ma probabelmaing bod üngün in ün'usteria. Na be las spaisas per nempe esser ün problem, dimpersè cun quei cha'ls plats in nossas usterias vegnan duvos per tuot las mangiativas, nus nu fain qua üna differenza, nun es la separaziun koschera pussibla ed els nu pen mangier ünguotta. Uschè sun ils Giudevs suvens tuots ant listess hotel, piglian quel cumplettamaing a fit e drizzan tuot aint uschè cha es lura koscher. E cun quei cha nu do tar nus per exaimpel üngüns uorsins da gomma koschers, la gelatina es our da grass da püerchs, portan els uorsins da gomma koschers e bgeras otras mangiativas koscheras svessa cun. Quei declera er perche cha ün u l'oter giast ortodox ho uschè bgeras e grandas tas-chas sch'el riva cun bus u tren in Grischun. Tanta bagagia e tantas reglas. Na vota degna sche simpel. Quai vala er pels judiaus e las judiauas ortodoxas, chi rivan per exaimpel da l'Israel, dals Stadis Units o inamöd da tot il mond fin a Tavo. Cun ir in viadi s'es vezza bellas cuntradas, üna o tschella attracziun e dasper quai adüna eir otras culturas. Ün dals cumandamaints da la vita jüdiau-ortodoxa es nempe da dir e verer la grondezza e la bellezza da la creaziun da Dieu. Ed uschè appunto eir da dir ed admirar las Alps. E quai va natüralmaing fich bain ad Arosa, in Surselva, Engiadina o natüralmaing appunto a Tavo. Pervi da las bleras reglas e dals cumonds cha la vita jüdiau-ortodoxa pretenda, daja cun far viadi però adüna darcheu üna o l'otra sfida. Al da mangiar per exaimpel ha dad esser koscher, voul dir prodots da lat e da charn nu das-chan mai, mai gnir in contact ün cun tschel. Per far la sgüra piglia la famiglia Burstein perquai güst cun sai tot per la grillada. Voul dir chi dà snacks e jantar cumprà amo a chasa in l'Israel. Ma eir plü tard a chasa han ils giasts ed ils indigens fat ün sforz supplementar. per cha tuots as chattan bain. Uschè sun gnüts rimplazzats ant la cuschina da quista abitaziun da vacanzas differents utensils per pudair cuschinar koscher. Nus duvrain questa platta perquai ch'ella è koscher. Nus survegnin quella dal locatur. Lezza è messa a disposiziun ina microunda ch'è koscher. Questa qua n'è betg koscher. And this also. I dà dimena ün pêr differenzas. Ma scha tuots as dan fadia ed han incletta ün per tschella, esa sainz'oter pussibel da passentar ün pêr eivnas l'on communabel aint las bellas Alps grischunas. E schi te, ils dis genitors, ne forsa er tata e tata, lezza vegra ple davart ils gidias chi fan vacanzas a Tavo, allura dè aint in cheat sez contrasts da dumengia 25 passolas 5 gist siva di Minisguard sen SRF E. Ni schon ossa sen Play RTR. Tante nox per oz, Roger Gier e ciao insemmen.